Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Bir Tang Tonpen Arju Ponik Tha Kedam Tang Jakong Ni Phai Trok Arni Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong District Hini Along Digital Media Ajakong Kepang Tang Ponji Aphan Pura Hamren Circle House Along West Karbi Anglong Digital News Faram Thihek Pen WKADNF Amahang Pekpon Bong Terang Kacepahem Pupon Bangso WKADNF Amahang Kepathek Amai Along Daniel Inghi Ahin Pensi Mai Kepha Alam The Pachini Pon Maiphu Along KADNF Central Committee Maiphu Ratis Rongpar Kacetong Dun Along Dun Maiphu Sopen Terang Dihin Junbang Bapuram Senar Lapen Dihin Junbang Ezekiel Timung Atum Cetong Dun Bangso Hu Chingwai Chingsai Pado Pondet Pen Aphi Cheton Tarpen Bhaskar Rongpi Aphan Maiphu Great Son Timung Aphan Dun Maiphu Daniel Inghi Aphan Kon Chunbang Rongbong Terang Aphan Dihin Chunbang Pen Dang Lok Sai Hem Chunbang Chandra Singh Ronghang Sai Hem Chunbang Chandra Milik Pen Dang Lok Bang Nerke Batum Aphan Bang Arpu Pekpon Bangso Ahut KADNF Dun Maiphu Sopen Terang Kaningje Pon Abangke Bangso WKADNF Keseng Pon Ke Digital Media Atum Kiduk Kisung Cerap Cetu Ponji Aphansi Bangso WKADNF Pini Sengpon Lo Pusi Ningje Pon Pini Nilitum Aphan Bangso WKADNF Aro Keseng Pon Along Maiphu Lapen Konchun Bang Arpu Nangke Pekpon Lo Lasi Bangso WKADNF Unan Pen Keja Pon Pameji Aphansi Methang Arpu Ceklem Pon Po Pusi WKADNF Maiphu Bhaskar Rongpi Lapen Konchun Bang Daniel Inghi Pen Ningje Pon Lapen Non Bir Tang Ton Pen Arju Ponik Tha Organizing Secretary kasi thang banglo langli constantly bakto finance secretary longbong tira langli stame along so bang sante mesempo office secretary na ke finance secretary lo napen bangge chono sirong ha alangli ke office secretary sonda kasi ako members bang nerkep meritum members kami dulu kemudian lang litum kam busy masih antan lo si lang litum pensi la West Karbi Anglong digital news forum abang ke kini senja tuar pan Japon tu Hamren Circle House lang litum West Karbi Anglong digital news forum litum dak Amahang Pekpon lo Jadi Pekpon along nili tum citam sar dan jongpon lo presiden ke hai Aphan tum angkat jongpon lo alang li Bhaskar Rongpi Bhaskar Rongpi along li pan jongpon lo untuk general secretary konjun bang ke alang li Daniel Inghi alang li pansi tum citam sar kan Pekpon lo lapen nili tum laso keseng bang ke nili tum digital manela nili tum digital non ke akai si digital bina apa Jadi digital apa ni tuh kosong sih kapo perang sih mah dan digital mah kisung ke boy kosong sih tuh kipe jok kegi mah ni tuh laso keng kamu jujur di pasti ni tuh kado kawe cingwai sar pasti ni tuh laso forum kita tentang September 5 ani sini ni tuh 2023 ani kasih tuh Amahang Pekpon lo masih ini pen ke halata ni tuh non cikijani sih tuh lo ni kan sih jok ko masih laso pora husin ni tuh mangke aku non dat West Karbi Anglong farmers tame nilitum West Karbi Anglong digital news forums tame Amahang Pekpon juga. Ini coro lah. Fransi central team tum dak Hamren Circle House long alang tum ini digital forum West Karbi Anglong district committee pen ini pen tum district long kiseng pon along kan mission pen tum pacun pon lo, lapen pinangan tum dak members tum tapi na anang cetong dum do lase ekran je bang jelong bang geni tum la digital forum bolong pen ke pinangan kacesong pani lapen ili tum news reporter tum pelote ili tum kahutan kisung da to hai hui kisung long stamil tum ke cara pacit tolong bang kenang so
sini litum Bhaskar belong district committee hin ben tame litum bang la Maiphu long bang litum kacerai kom duni pangong sini litum hin ben ta pini bang so long litum ta deng pona kok lo kapen pini ben litum ni li hin ben masih president hin ben masih so ini kan ke tinggal hamren sama Akal. West Karbi Anglong District Headquarter laki Hamren lo. Aprang si nilitum media kami klaim mabang ke Rongpi. Ladak pen foto gari long pathai du nanji. Lo dun si hadak puthotar ni peklang tuji laki print media ke klaim hod lo. Sita me kai na ke Kerala bom pen jok si nona bang ke logo ot pondo na portal news electronic media posipolo. Nona sudah kacilar digital India po kacilar long si nona bangke habar tin pen sitami kam ki claim kacipiduk nai pulutang te logo ki odong atum hano electronic media tum hano lasila so electronic media tum lake pinapani pan chohong yok lot non kaci tong dun non live pidat atum dadu lapen aju mat lang pit ason dadu lapen la solong si law and order ahin pen punon administrative hin ben punon lapen hawar arat hamphang asong tum sitami news reporter tumansi aning chithek long latum a hok akam lam si peklang pula so aning ka chithe pensi piniar ni bangke aphang damom lo sitami isi kopi posi senang ko la so putha ka bangke piniar ni sitami ilitum media kam klem lo pustami sarkar pe na bang nangkilang kapang kre do portal news atum aphan ka kelang krang do lasila so aputak je ansu se kapang tang ponji kachingri ponji aphan se pini central committee la Karbi Anglong digital news forum atum alang tum si piduk si ladak West Karbi Anglong district headquarter long banglo lapen pini mesen in sam jin pen rat ka chito pen si in chingwai ponlo lapen non pini la ad hoc committee si sengchot lasi non kebang jilang September achik tu bang si full fledged nadak Arpu ke doan abang ke Pekpon thaipo lasi laso ki sengpen abang ke West Karbi Anglong district press club tum hanta kasik sak akanik na kawi lapen Hamren press club apanta niltum kapasik sak ki thangna tawi sitame isi logo ke open anso se sarkar tum sitame RD ki PG lamlun ke phoche tong lo sitame West Karbi Anglong media tuman chitu chot pukali central mate Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau la longri ke thom aratum sitame la so logo ke order tu isi vet eklai vet la chingri pen kachi songra peji Aphan si la so senglo la si la so long kapang tang ponji la pen rat kachi tu ji ke la ke kinang sot pusi nil tu mahin pen mathasi ini bang chikroi do lo la pen seng pon long lo la pen non kicheng si la so West Karbi Anglong digital news forum pen sai ke deng ponji la ke anti drugs mate raki ki chu non ki thul meu ve tu mi la thipai athimang de thipai amang long karja pason si non niltum thailong la si la so putha ka bangke nilitum kaching wai pontang teng si law and order pen patirpi nilitum pen patirpi pon si law and order tum pen cherap het pen red zone along kodak dak si atok anu long kodak dak si raki ke chu kaching room pet ma hala so dimang si awareness mate chirok tok aseki pipon po la so chirok tok aseki ki pipon ke jasmet drugs ke chu tum apia potum kan matha kisung hala tumapan rehabilitation po along keban pen pemeun sarkar pen la tumapan lana un la pen mithek pola so ke than ki mum ponji la pen kapachiri mekja phansi niltum than ponji la pen so tasi dopik non ilitum digital India pola so kapang dak along ilitum kapaphi dun dopik lang hala so kapaphi long aprang ke kap ka chior thaikia phansi nilitum ahin pen Japon po la pen central atuma panta body tu panta nilitum mingchi thepensi pini la so mai seng pen nilitum anso se aprang ke Japon dambom jia phansi nilitum ninga ro pensi pini bengdom lo